Sé juta sém kangkíto, aipé mabol rétagai kintu. Sém kabla bagian. Émpigela dekku ika o gémanam ticket démai tampang maragai. Silo first time gíkal kadung ponna, karon ngokké okolopén gípanam mai hin lenma je. Mane ngo sémpi dagde tani dé, mane garugoram gatel luda mane, édém gang kapamlo, édém ong gadan dagbo, mane ngo pera kupanam dé aipé tanpé madak, lenap tagbo supak, kai gílapai. Ja, ja, ja. Ngo sagoli man bomna gída guys, kato. Hello, ngo siyang apung kumpasudung, ngo silo gída mela kangkolo. Next, agontoké year dosin mela gínam nolum léngkanka, so ebar sin kabi edi nolum léngkanye. Botor sé domom da, émpigela lentagbo jetia gíye bon aru. Aru krébe sin toyablo. To gíye bon na, ajbo dok budak supak. Ngoluk lamté gíre sé kato, ajarik mukam aru ajok podong oluk mule gange rang gumai. Bilom na gída. Sweater ém gorom da kato. Sikri dinampé goromai kangku bai phale. Hey guys, ngolu ba gílen dagbo. Odok mane night duty na, odok, odong mane bí gal ge bon odok ngonye kum. Mane ngonye room ba ge ko. Gílen dan da ngolu auto pato de, bhagyo bhal aru. Mane auto patolai dudak Silchar je mane édík tani duji auto homan homan ko auto to momtak ko mamurma. I am joking. Putak bukang to. Ngolu konang kírí do ekdom most favorite jega kírí sékgaibo. Sena atar kírí sé. Kanphuli, rubber, katar, kongge, sena atar édé buli ngolu munga dagbo kangkodo kamoloi galu darokké sé ngok dumsém topak émpi rétoma, aroké kabasin de lendaga ekho ekho ni. Guys, ngolu dagbo tani besi kama baru. Katar ko line mane kato ko baru, paisa ko dukan ma. Sajin konongo sé ngom kangge yira dungai ngo kinsoi ma. Oroké sé apun kírí sé hin kato plastic apun mo oroké dar ko mabo mang. Asli démpak mabo yara holeo aru bhal pao. Oroké kato sésin kangkano dak émpigela rétoma o karon ngolukké ukumalam apunam rengap ge. Sé kato Manipuri dress. Gale. Kanira. Kato diamond no anguthi meta. Samsir ta. लड़की चलाएगी, लड़की जल्दी करेंगे, जल्दी करेंगे आप लोग। जल्दी जाओ। Kapadan guys, samrere ngo. Ha, hanjira pungu kapiye nai. Larang, larang. Tet no kato ludung sukom na memang. Larang malang sarang. Finally, he cap sém sin latak, odokké sé chosma sém latak. Kabi dakji. Ngolu mela so kangkao gínamam pidak bona, atar ko gínamam pidak, karon ngolu ho sokori so sanan hahok kama ekjoni lokkasin, émpil satoma bonna. Amik sanamang kírém kanggela ngolu mépong munna dubona kangge kangge bola. Odokké supak ngolu ho dohi phuchka dokol gadung, kato ek plate do 50 toka. Dam ei. Odokké eta ghotona ghotile, so ngolukké online solimangai. Cash poisa kamalaka osubidha kabon, odokké finally last do gíkang kubona, hotspot langgongel bika kubona, odokké ngolu dopoye. Atto sin aitoma, ako sin émpil métír sadunga bona, aru tani kírí sin aipé kosto dunga bo, attar kírím jodoram kanga bo, odokké finally last do ngolu putola anyi omok dagela gídakku bona, aipé kosto ka, adna mo dambun na mam piti ka.